rhaid siarad, siarad, siarad. Pob cyfle sydd ar gael. O mam, mae jyst rhaid i fi gael ffôn Blackberry. Mae'n rhaid i fi gadw mewn cysylltiad gyda fy ffrindiau, a Blackberry yw'r unig ffordd i ni gael clonc. Mam, mae jyst rhaid i ti adael i fi agor proffil Facebook. Mae'n rhaid i fi gadw lan 'da beth sy'n digwydd. Mam, mae jyst yn rhaid i ti adael i fi fynd ar MSN. Achos mae pawb arall yn cael gwneud. Facebook. Tecstio. Bebo. Heno. Tweeto. E-bostio. Blogio. Ffonio. Joio. Rhaid cadw mewn cysylltiad yn ddiflino. Dyma ni, o flaen y sgrin. Logio fewn, cyffro cysylltu. Cyfrifiadau. A dyma ni, mewn yn ein byd bach preifat ni. Blwp, neges, blwp, neges arall, blwp, ac un arall. Mae'n rhaid fy mod i mor boblogaidd. Wel, drych beth mae hi'n dweud amdani hi. Drych beth mae hi'n dweud amdano fe. Wel, mae hi'n ffansio fe. Mae e'n ffansio hi. Gos, gos. A mwy o gos. Ffrind arall. Un arall. Adnabod pawb yn y byd. Cais am ffrind, un arall, un arall, ac un arall. Faint o ffrindiau Facebook sydd â chi? 300. Faint sydd gyda chi? 310. Reit, cais am ffrind arall te. Cais am ffrind. Cais am ffrind. Cais am ffrind. Ti'n legend. Danfon. Oh. Ti'n fwy o legend na fi. Danfon. Oh. Ti yw'r legend mwyaf. Danfon. Oh. Ti yw'r legend mwyaf erioed. Danfon. Oh. Ni i gyd yn legends. Lol. Laugh out loud. Wyt ti ar Facebook? Na. Mam yn gallu ngadael i. Ti'n jocan. Wir i ti. Ond mae rhieni jyst mor annoying. Fi'n gwybod. Fi mor embarrassed. Wel, paid â becso. Di'r pawb heno, ac fe gewn ni sgwrs 'da pawb. Bydd mam ddim yn hapus bod fi'n cario amser ar-lein. O, paid â becso. Bydd hi ddim yn gwybod. Mae angen i mam ymuno â'r unfed ganrif ar hugain. Dw i ddim yn sylweddoli faint o sbort ni'n cael. Oedolion, dydyn nhw byth yn deall. Yn enwedig rhieni. Tati pati. Tati pati arall. Tati mwydol. Tati dwlach yn ôl. Fan hyn, rydyn ni'n hapus. Y byd ieuenctid. Rydym yn rhydd i ddweud ein dweud. Lle does neb yn gwybod. Gallwn guddio o dan y clogyn anhysbys. Rydym yn anweledig, yn anorchfygol. Gall neb ein cyffwrdd wrth i ni deithio full speed y dyfodol. Stop! Pam? Rhaid stopio i feddwl. Pam? Rhaid gweithio. Pam? Achos mae rhaid bod yn saff. Saff. Yn ofalus. Gofalus. Yn synhwyrol. Synhwyrol. Yn gall. You're having a laugh. Dim ond bach o laff oedd e. Joke i ddweud y gwir. Doeddwn i ddim yn meddwl y bydde fe'n cymryd y neges o ddifri. Dw i ddim yn fwli. Wir i chi. Dim ond bach o sbort oedd e. Nid fi oedd yr unig un i ddanfon y negeseuon. Beth bynnag, i fai e oedd e am rannu ei rif ffôn gyda pawb. Doeddwn i ddim yn meddwl y bydde hi'n gwneud y fath beth. Rhaid fath gelwydd amdana i ar Facebook. Dw i ddim yn sylweddoli y poen mae hi wedi achosi. Bach o sbort oedd e. Doeddwn i ddim o ddifri. Dyna ddwedodd hi. Mae pawb wedi dioddef. Fy nheulu yn fwy na neb. Rwy'n teimlo mor grac. Mor anhapus. Mor unig. Pawb yn chwerthin. Pawb yn sibrwd. Y peth gwaethaf oedd teimlo fy mod yn methu gwneud dim i newid y sefyllfa. Doeddwn i ddim yn meddwl am eiliad mai oedolyn oedd yn siarad gyda fi. Roedd e'n swnio mor cŵl, mor ifanc, mor ddoniol. Doeddwn i ddim yn meddwl fy mod i mewn perygl. Rwy'n lwcus iawn. Roeddwn i ar fy ffordd i gyfarfod gydag e. Gawn ni good laugh. Dyna'r geiriau oedd ar y sgrin. Mae'n gyrru ias lawr fy nghefn wrth feddwl beth allai fod wedi digwydd. Rwy mor lwcus bod yr heddlu wedi galw mewn pryd. Dwi wedi dysgu gwers bwysig. Dwi wir ddim yn gwybod beth i wneud. Mae e'n gwrthod cael gwared ar y lliwiau yna. Bach o laff oedd y fod. Doeddwn i ddim yn meddwl bydde fe'n dangos nhw i neb arall. Rwy'n dy garu di, ddywedodd ar y pryd. Dangosa i fi cymaint rwyt ti'n fy ngaru. A nawr, a'r cyfan ar ben, wi yn barod i wneud ffŵl ohono. Dwi'n teimlo mor ofnadwy. Mae rhai sy'n gwybod. Rhai sy'n barod i manteisio. Rhai sy'n gwybod sut yn cyrraedd a sut yn creu poen. Ac yng nghanol y sbort a'r sgrin, a'r rap hyd yn diwedd i'w weld ar enw. Mae 'na gwmwl. Mae 'na ddioddef. Mae 'na ddiflastod. Mae 'na unigrwydd. Mae creulondeb. Ond mae'n awysu. Mae'n rhaid i ni dysgu. Mae angen i ni warchod ein hunain, gwarchod ein gilydd. Gallwn fod yn ddiogel, ond i ni fod yn ofalus. Rhaid cofio bod angen rheolau. Ond mae rheolau jyst mor boring. Ond rheolau yn y lles ni ydyn nhw. Rhaid cymryd gofal ar-lein. Rhaid bod yn gall. Rhaid bod un cam o flaen y twyllwyr. Rhaid peidio â niweidio. Cymryd mantais. Er mwyn i ni gyd fwynhau dianc ar gwmwl ieuenctid. Felly dewch gyda ni ar ein roller coaster. Roller coaster yr ifanc. Woo, woo, woo! Gwrandewch ar ein cyngor. A fewn full speed y dyfodol. A mwynhau chwarteri yn ddiogel.